Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika husu komunidade atu kuidadu iha períodu Natál tanba sei akontese udan ho intensidade forte. Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika husu ba komunidade em jerál atu nafatin tau atensaun ba fenómenu natureza ne'ebé mak iha, hodi nune'e bele prevene antes karik mosu klima ruma ne'ebé mak sei akontese iha períodu Natál no tinan foun. Informasaun ne'e hato'o husi meteorolojista Osório Anunu, sesta ne'e iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Tuir meteorolojista ne'e, sei akontese udan ho intensidade forte iha loron Natál, nune'e husu ema hotu atu kuidadu an hodi antesipa karik mosu dezastre ruma. 23 ne'e kontinua to'o loron boot Natál nian, ita sei festeja Natál ho udan, ita sei kontinua liuliu ami fó estadu de atensaun espesiál, tanba udan ho nia intensidade natoon to'o forte, no bele mós forte liu iha loron 25 de dezembru, prinsipalmente iha parte loraik, liuliu iha rejiaun montañoza sira-ne'e. I kontinua fó estadu de atensaun espesiál ba munisípiu ne'ebé ita mensiona ho kategoria udan forte, atu kontinua atenta ba eventu saida de'it, liuliu liga ba eventu natureza sira, atu nune'e ita bele evita hadook an husi fatin sira ne'ebé risku, iha ne'ebé possibility atu fó risku ba ita-nia vida. Ba sira ne'ebé iha lokaliza besik rejiaun kosteiras, parte tasi-ibun nian, atu kontinua atenta ba anin ne'ebé mak hanesan ita mensiona katak anin sei ho nia intensidade natoon to'o forte iha parte kosteira. Atu nune'e ita bele hadook an nafatin husi fenómenu natureza ne'ebé ita hotu la espera. Husi previzaun tempu ne'ebé iha, tuir meteorolojista ne'e, iha semana tuirmai até loron 23 fulan ne'e sei akontese mós udan ho intensidade fraku iha parte kosta súl nian. Atualizasaun tabela previzaun tempu ka cuaca nian inklui kondisaun anin ka, no mós kondisaun marítima nian haree parte tasi nian, ne'ebé publika iha horisehik nia validade to'o dia 23, katak atmosfera kontinua instavel, ou seja, ita kontinua kalohan taka no kauza udan ho intensidade fraku to'o moderada, no bele lokalmente udan forte, prinsipalmente iha rejiaun montañoza sira, hanesan iha munisípiu Ermera, Aileu, Bobonaro, munisípiu Bobonaro, RAEOA, inklui kosta súl husi munisípiu Manufahi, Covalima, no parte sentrál Manatuto nian. I restante husi ne'e kontinua esperimenta udan, mas ho nia intensidade fraku. Antes ne'e mós Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika avizu ona ba públiku liuhusi nia pájina ofisiál katak iha loron 19 to'o loron 22 sei akontese udan ho intensidade fraku ho moderadu iha períodu dadeer no loraik. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.